Diwanpui, chun Kuki Inpi, chun Vaiphei, khanghai kha hung ro. A bula kim kan ti ni chu. Aw, Chinam Valley a inthoka representative tuta Nunu Papa channel-in an mi hung ditsak hi ka lawm a. HPC-D haiin MoS an hung sign leiin tuhin ka lawm hle a nih. Chu chu Chinam Valley hai khom kan ṭhang a nih ti chu ka zuk hril nuom a nih. Enough. Technical electronic khomin theitawp suoin hi a vlog ve char char a na. Tuhin ruoi an ṭhe mek a nih. Keini vawisuna artist hai ti an lang, Muolhoia mi kan kim vong naw a, Muolhoi lem chu ei hriet tang khan hlasak thiem tam a tam ei um a, chuong lai chun keini hi a bikin an hman ding deu ti angin kan hei inko khawm a, mi vawisun chu mi 10 kan hung ṭhang thei a, kan lawm em em a. A program-a hin a phut a inthoka an inchun reng ni naw inlang khom keini khomin kan lawm ve em leiin, kan lawmpuina in, kan lawmzie inentirna in hla hung sak veng kan ti, kan ti a. Chu zar chun anni khomin phal takin program hai, ṭhuoituhaiin program hai min dunin an mi sie a, hla hai min saktir a, kan lawm bek bek a. Chu chu el khela kan lawmman ding chen an mi pek nawk a, kan beiseina khel tieng kan lawm hle a nih. Keini khom kan thei tawkin kan hung inbuotsai a. Zan hni kha President pa, Muolhoi Village President, Upa Nicholas T. Thiek ina khan hla hai dam kan inchuk a, insukhlimna kan nei a. Khang lai huna khan fak le dawn hai dam kha a hung ngai hlak a, refreshment kan fak ding hai kha ex-president Pu Neisang Khawzawl damin a mi hung sponsor a maw. Kan lawm hle a nih, hi video fe thleng hin ex-village president Pu Neisang Khawzawl khom ni sien la, tuta present president Upa Nicholas T. Thiek khom ni sien la, an chunga a thar tharin lawmthu kan hung hril a, vawisuna program hi keini khom kan duthusam ang takin, kan tum ang takin kan hung hmang hlawtling thei a nih, kan lawm takzet a nih keini Muolhoia artist hai. Le, vawisun ei tlangval HPC-D hai hmalakna le Hmar Inpui CSO hai ṭhangruolna zarin Hmar Development Welfare Council March ni 15 sawrkarin inremna thuthlung a mi ziekpui lawmna ruoi ei ṭhe a, hi vawisun khan a lawmna ei hmang a. Hi lai hin Pu Roping, ama hi Hmar Inpui area representative khom a na, HPC-D PRO khom a ni nghal a nih, Public Relation Officer. Hi lai Pu Lalhrilin Chawngte. Hi lai hin ka sira hi Pu Lalvarlin, J. Pu Rulte. Tia hi lar, aw, Vice President Hmar Inpui a na, General Headquarter. So hi vai Pu Emmanuel Pulamte. A hmel a ṭha khom a ni naw, a sie khom a ni naw, ama hi chu mi fel em em a nih. Ama hi General Secretary Hmar Inpui General Headquarter a nih. Hi chu Pu James Lalnunsanga chu hril ngai loin ka chal khu chu a kut hnuoia sie a nih. Tuta ei MLA Kaushik Rai le mi chu a nung nuna ko dawk el a nih. Vawisun hin ruoi ei ṭhe hi lawm tak chu a nih. Inhnik deuin kan fak a nih hi. A hril nuom nei ti hotuhai. Hmar Welfare Development Council lawmna ruoi ṭhe thei ei um hi lawm hle. Keini hi Mizoram tieng le Tuiṭhaphai a inthoka hung vang vang kan nih. Vawisun MoS sign lawm ni, hi lai Assam Hills Region-in Hmar Inpuiin lawmna program an siem a, chu dinga hung kan na. Chu le inzawm chun zinga hin Hmar Inpui Assam Hills Region election um a ta, chu chu keini headquarter-in Election Commission angin kan thawpui ding a nih. Chu bo chu ni raw se, ka raw se. Assam Government le HPC-D MoS sign-na le inzawma lawmna ruoi sun hun ser program hai hmang zo a ni hnungin, hi hi zan tieng ni nema ṭhuoitu inzawm tak tak hai bu fak thlangna an hang nei a nih. Zunam Valley tieng ei sung em em, Upa Lalsangzuol khawm. Lai hin ruoi ṭhen ṭhang ve ni VIP po. Lai hin MOS lawmna le inzawmin thlaithleng buotsai a nih a. Literature tieng pang ei sung em em hai. Pu Lalrochan Sungte, ama hi Hmar ṭawng thiem nasa a nih. Hmar grammar, iemani poimawna harsatna ei lo nei ni chun, ama hi rawn thei ning a tih. CSO tieng panga inzam tak tak hai lai thlar hin. HSA ṭhuoituhai. Tieng HWA ṭhuoituhai, no, HWA tieng panga. Zunam Valley representative ni bawk chun Leiri. Hmar khuoa khaw hlui ve, Zunam Valley-a khaw hlui pawl Leiri-a village secretary ni lai mek. Aw, hi mi poimaw taluo an nih. Lai hin nunghak Zededia Zote. Lai hin a bei ve ding a nih. Hla sak thiem bawk, hmel ṭha bawk. A YouTube channel kha Hmar nauhai chun ei hriet vawng ta. La hre naw palhai khan lo subscribe ngei ngei ro. Aw, nunghak Zededia Zote official YouTube channel kha. Ei hla sak thiemhai lai hin an intlar mek a nih hi. Thlan cho thiem bawk, hmesung thiem bawk. Muolhoia all rounder ṭha tak tak hai thlai sunga vawisun mawphurna an hei lak a, lawm an um nasa a nih Pu Athang. Ama hi chu all time, iengtik lai khawm kohran le khawtlangin a poimaw a ni chun ama hi a ṭhang ngei ngei a ṭul. Hmehai zuk a nei ti aw, NC Hills hme pawk ngei. Hi lai hin chartang, vawksa chartang ning a ta, salad. Chun hi lai hin hmarcha hme. A class insang tak a ti hmarcha hme hi. A sungtunu khawm a hmel a ṭha bawk a, a sung thiem bawk. Biate Divanpui tieng panga ei ṭhuoituhai aw. Sa kan ni kiti. An hnik le ni. An hnik taluo. An hnik khawp el. Chartang khawm an hnik, hme pawk khawm an hnik. Ngathu me hei um sa. An sungin hnik an khel a khan maw. Lawmna thil ni hrim hrim le khan an hnik vawng an el. Zote hai le mi. An hmel ṭha, nasa khawp an tiem ti ni Zote hai. Competition a ṭhang inu. Zote hai mak pa na mo Zote. Kan nu roi in tala. Solo competition a ṭhang inu. Tuni kipa um tain Hmar Inpui hon, Hmar Welfare Development Council a lop uvin. Thanop um hle jengin tienga le lum sung zong, melchihna sung zong a phut uvin. Mipi zong thanop um hle jengin hi tienga le hi chi zong hin nasa ta a ei ho, Kuki ho, Hmar ho, dang ho, CC hi ei ho dinga chu thil phat ta in chu do din. Assam gama mi det mong mong hi ve ti. Vetsakna hin ti tienga la Hmar ho kithuo thei le jeng un kipa um le jeng an hi lawm um a. Hmar nauhai thaw ṭha e, kan lawm taluo. Upa Manga, tuta bu falai zing hi maw. Vaiphei People's Council program an zo hnungin tuin ruoi ṭhea an ṭhang mek a ni hi. Pu Chawmhunlur Varte, Joint Secretary Hmar Inpui, Assam Hills Region a mi. Anni hai hin, tuhin ruoi an ṭhe mek a, Pu Lalhrillen, anni hi Manipur tieng ngai inthoka, Hmar Inpuia Vice President, General Headquarter a. Anni a. Hi ruoi ṭhe um mek a, chun Pu James, ama khom hi, James Lalnunsang, Joint Secretary, Hmar Inpui, Barak Valley a mi an nih. Lawm an um khawp el hi, Upa Vanlal Purulte, an fang tlang mek a nih. EFCI Golden Jubilee Hall-a ruoi ṭhe mek a nih. Hi lai hi Zinam Valley area deu bika an siem ni awm tak a ni hi. Hi laia lo host tu hi Pu Kanan Neingaite a ni bawk a maw. Ama khu mi fel a ni aw. Le, lawm um nasa. Lawm um khawp el a. MoS lawmna Hmar Inpuiin program lo siem a um chu vawisun hlawtling takin hmang zo a ni hnunga, ruoihai la hmang ṭhein a um a. Chu khela, khaw dang dang inthokin Zinam Valley, Lower Karthong le constituency ei ni ang pei hang fe khawmin a um a. Chu lai chun khaw dang dang GB hai le chun khawsung authority le secretary hai fe khawmin a um a. Chu lai chun Hmar Inpuia a huoihawtna program hai hlawtling takin hmang a ni zo hnunga ruoihai hang ṭhein um a. Chu lai zinga chun hnung tieng zuk kir met inla MoS ei sign-na dingin hmabak tam tak a lo um ti thuhai vawisun khan ngaithlatu vawng ei ni a. Kha ei ngaithlak el chau khan paper hai khawm semin a um a. Chu paper ei sem hai khawm hi ngun taka bi a, hma tieng panga tuta thuhrilhai le paper-in a mi hrilhai popo kha hlawtling taka ei in tieng haia, annawleh ei ram le tui le ei khuo le veng haia hlawtling taka hawn seng dingin ka ditsakna kan hlan cheu sin la, kei Aivaphai Gaonbura Pu Lalramthang ka nih.